Radyo DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, Diyos marhay na Martes na pagkaaldaw, ultimo dia na kan Pebrero 2023. Igo pala nin presidential proclamation na yung February 29 and 30, holiday ba? May presidential proclamation holiday ang February 29 and 30. Yan after kumpirang taon noarin nagkakaigwa kan 29 buda 30 ang Pebrero after a leap year ba? Bakong igwa ka yan na minaabot ning 30 Pebrero o 29. Sige tabi. Minarespeto giraray kami sa lambang saro sa mga nagpadagos po kan pagdadangog man tabi dai naghali dai nauuyam sa tingog kan banwaan. Sige po tabi, well appreciated dyan. Pasalamat kamo po na mga nagdiretsong nagdadangog yaong tabi, lalong-lalo na sa mga taga-Legazpi. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa satuyang mga kamidbid barkada. Yaon dyan si First District Board Member Vic Siga Jr. Yan. Kansanggunian Panlalawigan Albay. Happy birthday tabi, Board Member Vic Siga Jr. Hali man po yan sa indong lingkod asin sa DCGB. Happy birthday, Board Member Vic Siga Jr. And siyempre, happy birthday man kay Sir Ricky Dineros, ang branch manager kan Abensons diyan po sa Pacific Mall, Landco Pacific Mall. Happy birthday, Sir Ricky Dineros. Hali man po yan sa indong lingkod and siyempre sa bilog na DCGB. Sabi nga ni Andy Mar, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sabi ka ni ba, greetings bagangon yan, Jordan, Happy birthday! Mabuhay ka hanggang gusto mo! Ay, Sir Norly Liorca, maray na agatabi Sir Nor sa familia. Kumusta man tabi ang mga taga Albay District? Sana po igwaman kita dyanin nag-arantabay man tabi dakul baga kasubago duman sa nainot na mga programa. Sana po ipigpadagos manindo sagkod man kitang 10:30. Kumusta ka mo dyan tabi sa Buragwis? And dyan sa mga taga Cruzada. Sa Daraga, Diyos marhay na aldaw man sa Tagas. Si Sir Norly Madelar. Yan, duan amigo niya to dyan na parehong Norly, Sir Norly Liorca, buda Sir Norly Madelar. Si Sir Norly Madelar, su father yan ni June Madelar, kan Kagsawa Travel and Tours. O yung Kagsawa Travel and Tours pala, June, yung Kagsawa Bus, igwa ng stasyon.
pick-up station, ticket station sa Cubao. Yan, nakabuelta na sila sa Cubao. Duman baga sa may Monte de Piedad. Kanto yan, tabi, sa may Monte de Piedad. Sa may Victory Liner yata, yun yung saro pa duman na ako, Victory or Super Lines. Igwa pa dumaning sarong istasyon. Kuan iyan, so Monte de Piedad, ito so Mayor Calle, Cubao, Tapos digdi man sa Tuo, malaog ka, right side, di man so Kagsawa, station kan Kagsawa. Maray na aga kay Sir June Madelar dyan sa Kagsawa Travel and Tours. Ecstasy, Extano. Sir Atu Lim, marhay na aldaw sa Saindo, dyan sa Petron Gasul, sa Petron Top Gas Gasoline Station, Ang kapartner na po yan kan Pilipinas sa mga kusina. Haluyo na bagan dyan, Petron Gasul. Talagang yan na po ang kapartner. Sa ural daw na pagluluto, pagbuhay-buhay kang Pilipino sa Republika ng Philippines. Yan, Petron Gasul ang malalauman. Sagkod kita 10:30, katuwang tadyan sa luwas. Ang samuyang Chief of Reporters, si Chief Jimmy Nazalita, kumpadreng Jimmy, si kumpadreng Alarmario, asin si Pading Jomar. Uy, good morning man dyan, tabi, sa mga taga Primer Distrito, especialmente dyan sa Ciudad Cantabaco. So mga nakaantabay dyan sa samuyang sister station ng FM kan DCGB dyan sa Tabaco, 106.9 WGB FM. Magaya-gayang kagahon po, Sir Pio Tiway. Ecstasy. Oh, thank you man tabi digdi sa nag-text si 7250. Magaya-gayang kaaldawon man tabi. Si Manuel, pigaabot na naman si Manuel John. Naghapot kung gurano daang pamasahe pa Cubao. Tama duman siya sa China. Ipigulian na guding lalaking ini. Mano ka sa China, loko-loko ka. Maduman ka ki Xi Jinping, ki primohon mo. So, utor kang COVID. Manuel, loko-loko ma. Mano ka sa China? Babay day. Kung gura ng pamasahe pa Cubao. Igwaning, depende duman sa lulunadan mo, maniti. Depende, igwaning so may CR, igwaning so navigator. Kumbaga igwaning so ordinary. Ano tabi, maniti. Me gusta me. Ecstasy. Extano. Ecstasy. And siyempre, sa luwas yaong pa dyan si Ans Galero, buda si Joshua Bino. Kasabay si Boy sa Mobil, si Henry Mata. Si Manuel, madumanda si sa China, tamahagad ning rasyon COVID. Buat talagang manin. Siguro dahil pa hindi na mamahaw, pigaabot na naman. Ay Manuel, lako-lako ka. Ano ito John, ha? Miliin mo, ordinary aircon o airmaid. Gusto mo da, Manuel, tanaghapot kong gura ng plete, pa Manila, pa Cubao. Pwede man sabi ni June na Napolis, mamili ka. Yan. Ordinary, aircon o airmail. Airmail. Lang yakad yun Napolis. Si June Napolis, ang sa kuyang co-pilot sa AM band, asa mo ya pong broadcast sa radyo, region-wide, sa indong mga radyo, si June Napolis.
Sa newsroom yaon dyan, busy ano, sa padagos pong sumada kan mga nagbubutwa sa lado lokal na istorya. Siyempre, ang pag-abang kan mga nagbubutwa man na informasyon national, international, nanginginot dyan, News Director Mardela, katuwangan sa mong Anghel Angel Mustasa, si Jan Matthew Balyaran na si Jimos Barrios. Sabay na yan po paano sa DCGB social media platform. Ang nagkukuti-kuti ngunyan kan sa muyang signal po worldwide sa internet online, DCGB News Online sa Facebook as in sa YouTube, DCGB Legazpi City. Yaon dyan Richard Astor and syempre si Trecia Marie Litana. Bueno, ako man po si Pio Fernandez. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Happy birthday da palantabi sa bunso nara Sir and Madam Norly Liorca, si Karen Andrea Liorca. Belated happy birthday kasuhapon su kumpleanyo. Aba, si Karen na Andrea Liorca ha. Birthday kasuhapon. Sabi kan sa imong namumuta na mga magurang belated happy birthday sa bunso si Karen Andrea Liorca, February 27, 2023. Yan. Sige, Sir Norly and Madam Norly Liorca, belated happy birthday sa indong bunso si Karen Andrea Liorca. Yan. Tabi ha. Sa Lapu-Lapu marhay na aga tabi kumpadreng June Pitero. Mabuhay ka mo dyan ha. Ito pa. Good AM kuya, na ibaba na tabi ang bangkay sa tuktukan mayon. Okay, sa utod po ta kasubago na pag-uro-istoryahan naman yan and dagdagan na lang ang pa mga details kung mga recents na nagbubutwa ha. Tautod, tabay lang po kamo, wag bibitaw sa programang Tingog Kanbanwaan. Bueno, isihon tanaan bulos muna kan informasyones dyan sa First District. Pading Jomar, what's happening? Good morning! Salamat, Pade. Good morning sa mga parantabay. So, sa kagsawa palan, paditik sabi mo sa Cubao, HM Transit ata yon, yung kasabay niya duman sa terminal, Norte. Yan, iyo mismo, duman mismo sa terminal linda, sa HM, yan. Nagduman ko kang February 8 ata yon. Wala pa yon. Duman pa ako sa garay sa E. Rodriguez. Sa E-Rod, yan. Day pa ito. Bago pa lang ata ito pa de. Iyo, maray-ray na itong duman sa may Monte de Piedad, ano? Iyo. Kaso sa E-Rod, harayo ito, medyo harayo pa itong sa E. Rodriguez, ano? Anyway, paisa na, tapasyaran ko ito. Tistingun ta naman duman. Very good. Yeah. Sige. Pade sa mga dagdag na bareta, sa wakas pade, trinabaho na, asin pigtatrabaho pa, sutulay na kontrobersyal sa Banwaan kan Bakakay na minaralayog ang mga motorsiklo asin behikulo pag medyo makaskas. Yan, surampa! Tama pade. Initabi pa di matapos na mag-aksyon na sa gobyerno provincial Canalbay. Matibay talaga so amigo ta dyan na provincial engineer. Yan, Big patrabaho na pa din eh. Yes. Sinimento, darakulaw na kabilya kinaag, Ba? ngani masiguro, na daay na sloping Oo. para mawara na so garurampang halangkawon Yan. na pakurbada pati ang rampa, garo so pang skateboard na rampa Oho. na talagang minalayog ang behikulo. Pasado sa pagkikipag-ulag ng DCGB sa mga nagtatrabaho digdi na in-instruction man sinda kang Municipal Engineering Office na sulaton itong luho sa irarom na iyo baga pa di anak sa kung nga ta sige ang irarom ka itong rampa approach
dahilan ta so dagang napapatungan, nagluluwas pasiring sa salop. Iya naaakad so base so foundation kan rampa kaya sige an ibaba mina istip nin maray siya mina tangad din marhay over. Roger, ini baga pa ding tulay na ining Malinaw Bridge pala na ini. Sa Bakakay. Oo. Ining so mag-inibong na parte na kan tulay na so pundasyon mismo. Iyan baga pa din na solido yan na simento na ang pundasyon mag-inibong pero lanob naluho na itong sarong parte. Yes, oo. Kaya kaagi ka tubig, kaagi ka mga bihikulo duman sa itaas, nagtatanyog, nagluluwas sa duga duman sa luho. Kaya nagkakaigwa kibakante na porsyon duman sa itaas, duman sa approach. Naan iyo man ang minakaw sa tangani na pagagi kimagabat dahil ta malumoy na sudaga may bakante na duman sa irarom, mina-slope ini pa di. Yes. Minalubong, nararaot na naman sa approach. Nagkapirang beses ng inirespalto. Iyo mang girare ang nangyayari. Pero ngunyan, pade, in-inspection tayo ni, hiniling ko ng God, sinulat na itong suluho. Gusto sabihin, dahil na magluluwas duman sa mga daga na minakaw sa tangani na magkaikuan in hollow na portion sa irarom kan approach. Kaya may yaw na ang dakulan ng posibilidad na dahil na mag-irarom. Kumpirmar man ka na nagtrabador na dakulang kabilyan sa indang kinaag, digdi sa approach na nagsupundo man sa tulay mismo, tangani na masiguro na dahil na ini mag-irarom asin na ligtas na ang mga motorista sa pag-agi digdi. Magigirong duman pa din na nagkapirang beses na ining uminirarom, dakula na gadan digdi, dahilan ta sa pagkabanggi, minsan nakikiksin dahil hindi nariparo na arog na palang kaito, ka-sloping itong sumay approach ng God, kung kaya ang pag-agi kan motorsiklo, instead na bumabaw lang duman sa tulay, dahil medyo makorkas-kas, minalayo kinikituda na nagkausakan aksidente. Sa presente, susaro pa sa ng slope, kung pasiring ka duman, palawag ka sa sentro kan Bakakay, so nasa totoong parte pa sana ang nasisimento, sinakatalaan man na isimento na sa ibong na parte, oras na tuminagas na itong sinimento para maagihan na kan mga bihikulo. Haloy yun iyan, kumpadre, haloy na panahon bago iyan uminabot sa araw kaning estado na masusolusyonan na, lalong-lalo na maski aga kung bako umong kabisar ang tinampo dyan, ma-take off ang bihikulong daramo. Ayo pade, ang itsura na baga kayo ni pade, kan suday ba inipig-repair mo yan? Iya baga na, mo so nagkakarawat kay skateboard sa na may mga rampahan sinda na pabaralik-balik. Slope na talaga ini, may kurbada na ini. Kaya habang pag idangadang mo nagkasutulay, ang pag-approach mo sa tulay, bigla ining sumina slope baga. Malayok ng talagang bihikulo mo. Yes. Pero ano kumpadring Jomar, naaagihan paan mo niyan kung may trabaho or one lane lang or what? Anong pa sistema tabi over? One lane pa one lane. Naagihan. Susaro lang mo ng pigtatrabaho. Then, pag matagas na ito, isasara naman sa balyo, papagihan na itong bagong trinabaho sa ibang bihikulo. Sige, pag ano kaya pa pag sinarayan diretsa, halimbawa, pag sinarang yan, dahil pagihan, ang mga bihikulong mapabakakay, kayo po na mag-agi sa San Andres, Santo Domingo, para makalaog sa sentro kan Bakakay. Pero, one lane lang ninday tangani na, diretso mang giraray, dahil man maulang nindaray, ang mga bihikulo na maglalaog magluwa sa Banwaan kan Bakakay. Roger, kopya baka maapudan ta si Engineer Dante taud-taud so sa tuyang amigo asigurar ang publiko sa trabaho na inadurog diretso na yan kumpadreng Jomar. Sige. Yan pa rin, Barata, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Bakakay taud-taud isplikar ta yan tabi paguriristoryahan ta lamang. Mantang kamo dyan nagluluto, ano po lamang ang pangudtuhan na pinaghandaan nito dyan? Sige daw,
paramdam daw lamang tabi mga taga-darga ano pong pinagluluto nindo na pangutuhan diyan man sa Kamalig kung igo nag-arantaba diyan sagkod sa Ginubatan. Kumusta anon sa indo pinagluluto diyan sa Albay District ha? Anong pinagkikiris diyan nindo sa kusina mga misis ng tahanan? Sa gabos man tabing mga paraang tabay niya tong drivers diyan sa mga bihikulos. Good morning and good morning from the Philippines kay Sir Al San Pablo, kay Sir Al San Pablo diyan sa Australia. Sa Australia ba ka mo Sir Al Tabe na San Pablo? So tugang ni Vice Mayor San Pablo asin ni Boboy San Pablo kan Tabaco City ha. Sir Al, good morning from the Philippines. Sa inanasyon tabi ka mo nag-chat sa tuya ka suhapon para dangog mo nga tabi ako Papa aga hapon. Salamat din maray tabi Sir Al diyan sa US of A ba ka mo or sa the land from down under ano yung Australia ha. Good morning hali sa Pilipinas. Nako, itong bareta ni Chief na Jim ni Chief Jimmy may tinigbas na Sus Mario Joseph na duwang minor na babae na tuminigbas stroke patient gadan su nga biktima. What happened, Chief Jim? Good morning. Go ahead, tabi. Yes, salamat tabi pare. Maray naga sa mga parantabay para biran sa tuyong istorya. Good morning kay Madam Remedios Gurubao diyan sa Lower Binugsakan sa Ginubatan. Mother ni Ma'am Karen Asuncion Perez kan PDC. Sharing man si Sir Eduardo Jimenez. Aba, nag-arantabay sa tuya mga parientes kang taga EDC, over. Perme, nakistorya ko ining si Ma'am Karen Asuncion Perez. Perme ining ina niya, Remedios Gurubao. Yes. Diyan sa Lower Binugsakan naka-monitor sa programa mo tabi pa Yan, maray na aga tabi sa imo Madam Remy Gurubao, diyan sa Ginubatan kay Sir Andy Marbella. Maray na aga man tabi Sir Andy Marbella baga kumparing Jimmy, Chief Tech Jimmy. Sa tuyang Chief mandigdi sa Task Force Kalimigan. Nagarantabay man sinda. Good morning sa inda tabi Sir Andy Marbella. Sige. Pasiring na kita digdi pa sa mayor na istorya, makangirhat na pangyayari duwang minor de edad na babae 15 anyos sin 11 anyos kapat tinigbas nin sarong 61 anyos na stroke patient gadan so panganay anas payo ang tama kan mga biktima. Sus Mario Joseph. Sundang ang gamit. Nako, sige. Nangyari ini sa barangay Kabarian, Ligaw kung saan maaga ka so hapon naghalian ina kay ni nagpasiring sa baka kay ba so duwa pang aki kani. Ngunyan, nawalat so duwang aki kani so 15 anyos asin 11 anyos plus itong suspect na nakikistar duman sa nasabing pamilya. So agum kaning babae, tugang kaning stroke patient ining suspect. Yan, so kuan ining stroke patient na suspect itong agom kan babae tugang niya hali ini sa ining suspect sa Eli Bulaos 61 anyos hali ini sa Metro Manila na stroke ngunyan inakomodar na kan pamilya tamala tugang kan agom kaning babae kopya sa madaling sabi nagtatrabaho so padre di pamilya so tugang nawalat ining agom natural sa mga aki plus ining si Eli Bulaos. Duman na nag-register sa residensya. Ngunyan, kan so medyo nakakaro-recover na, naging meet siya ini sa pamilya kan tugang kay ni na mamugtak sa peligro ang mga aki. Okay, So informasyon na nakalap kan DCGB News base sa pakipag-ulay niya to kay Ligaw Chief of Police Lieutenant Colonel Joseph Bagsao. Kung sa investigation nagluwas, wala man na-establish na motibo. Daan pagka mata ka ni mga 4 o'clock and duman na naghapot ining suspect duman sa matua ay nga si Kuan so babae ninda so hipag niya kumbaga natab nga tiyo nagpasiring sa bagakay na minda ko nanuan tuyo di pasiringan sa kusina ining 15 anyos
nakakaluway-luway na nakakahiro ining suspect. Oh. Kahapbad man sa naso may diferensya. So walang para kamo tiyo daan medyo makusog pa. Mm-mm. Iyo ani kinapot kan sundang binanatan sa payo so Sus. matua. Payo. Nagkakaturog man suon si anyos, binutangan man sa payo. Jesus Mario Joseph. Yaon ni dyan sa dating BRTTH. Oho. Ining so 15 anyos na idalagan pa man dyan. Nautsan kaso ud mga alas 10. Jesus Mario Joseph. Tawag ang istorya ni Chief of Police Joseph Bagsaw. Ito nga, nakakalungkot na may namatay. Ay, namatay? Pangyayari nga, namatay yung 15 years old, yung panganay. Namatay siya ng at around 10 na 20 hapon. Opo. At yung 11 years old, yung kapatid ay stable naman pinagkaan ng aking mga investigador kagabi kasama yung WCPD ko. Asan ngayon ang hospital, sir? Nasa Josepina? BH BRTTH? BHTTR. Opo. Okay, so anong lumabas na investigation niyo, sir? Doon sa initial investigation na kinandak ng ating mga investigador, wala naman silang nakita motibo. Maliban lang itong suspect ay isa pong na-stroke noong March at nakatira sa kanila. Relative nila ito? Kapatid ng tatay nila, ng mga bata. Oo. Saan galing? Nanggaling siya sa Manila, accordingly, noong March na-stroke, may dinala dito sa Bicol. Okay. Nga, at nakatira na doon sa kanila. Sa Kabarian? Kabarian. Ito ay tinutulungan ng kanilang mother dahil yun nga, hindi makagalaw. Pero siguro, dahil yung kalahating katawan niya, hindi talaga niya daw may galaw. Okay. Pero yung left-handed guy, yun ang strong hand niya, yun ang pinapagahan niya sa mga bata. Oo, Diyos ko, tinutulungan na ng kapatid pala, ng magulang ng mga bata. So, ano ito mga bata, sir? Babae? Parehas na babae? Puro silang mga babae. Oo, natutulog ito, sir? Oo, ang nangyari is at around 4 o'clock, umalis yung nanay. Accordingly, kasama yung dalawang anak niya na 1 years old at saka yung 3 years old papuntang Makakay, something like that. Okay, naiwan yung dalawa? Naiwan yung 4, 6 sila eh. Ay, anim na magkakapatid. Okay. Opo. And then, nagising yung bata dahil magsasaing ata. Mag-alas 5 na. Okay. Nung nagtatanong yung tito, nung sinabi ng mga bata na pumunta ng Makakay, bigla na lang nagalit at yun na nga, pinagtataga itong mga bata. Saksak o taga? Sa ulo. Taga? Puro sa ulo ng bata. At tinaga? Sa likod. Ang tinaga. Oy, Diyos kong pangyari. Wala man, yun man lang ang naging motibo nung nagtanong yung kung sana yung yung kapatid niya. Hindi niya kapatid. Actually, bayaw niya. Bayaw. Yung kapatid niya is yung tatay ng mga bata. Asan yung tatay ng mga bata, kapatid niya? Nagtatrabaho at that time. Wala dun sa bahay. Wala rin siya doon. Wala rin sa bahay. Ay, sus Maria. Wala man attempt na, wala man attempt na boso? Wala naman na sa pag-imbestiga ng ating mga investigador, wala namang lumabas na gano'n. Hindi rin umiinom dahil nga na-stroke eh. Yan tabi pa din. Yan. Ang problema, at large. At large pa so stroke. Sabi ko nga ni sa sayo, pinyata, sabi ko, maluluyo, dahil man ito makaharayo niya akong dulag. Oho. May nakahiling na may darang bag maluway man sa agi, lakaw. Dara susundang. Dara pa susundang nagdulag. Wala na, dahil man na. Dahil na nako ka mo niya kunain. Stroke patient pa yun ha, hindi. Ay, ano may Mario Joseph, paano ba yan?
Ay, nako. Kakasuhan ini ki, ano to na? Doon lang sa bahay, naglilinis-linis doon sa paligid. Yun lang ang may tutulong against the suspect. Oo, hindi man. Inaantay lang natin na we will file a case against the suspect. Oo, hindi man nag-away yung ina ng bata at yung suspaya. Oo. Talagang yun lang na nagalit doon sa pag-uwi. Okay. Anong pangalan, sir? Ano pwedeng pangalanan yung mga minor? Hindi na muna, ano, sir? Hindi pwede kasi Okay, I understood. Naintindihan ko, sir. Pero yung suspect pwede, sir? Anong pangalan, sir? ay si Eli Tipait Bulaos. Bulaos. Ilang edad niya? 60 years old. 60 years. 61 pala. 61. Single siya? Accordingly, may family din daw nasa Manila ata. Opo. O asa na ngayon? Asa na yung suspect na stroke? Nandiyan sa pulis? Hindi namin nahuli dahil pagdating doon na pinahalugog natin lahat pero nakalis na siya. Stroke yun. Pwede nga doon man lang yun. Hindi mo yung makakalakad na malayo. Yun yung namin na sabi doon ng mga nakakita may dalawa ng bag. Kaya nga sabi ko kung hindi makalakad ng mabilis, madaling mahuli lang yun. Madali yun mahingal, yun mahuli. Kaya nga Dala pa yung itak niya, dala yung itak, tinago. Dala niya. Diyos ko. So, anong kaso ipapail na nyo, sir? Nakikapile namin yung yung general assignment ng ating investigador ay upapile sila ng homicide. And then ipapile din ng aking WCPD yung serious physical injury siguro. Yan na, tabi pa rin. Ang kompleto ng detalye. Jesus, Matindi yung pangyari naman. Pangyari. Stroke patient ha. Nakadulag Tapos pa. nakadulag pa. Nakagadan pa nin sarong minor de edad, 15 anyos, tinigbas pa sa payuman sarong 11 anyos na daing kalaban-laban, nagkakaturog. Sa iya ining mga pamangkin ang mga tinira niya. Correct. Taso ama ka ining mga biktima, tugang ka ining stroke patient suspect. Correct. Sus Mariosep na pangyari ha. Tapos kanya nakadulag, nagalakaw-lakaw, suspect dahil nadadakop, stroke patient. Ay, sus Mariosep. Pwedeng madakop ito. Maloyan dalaan na lakatahat ba di? Iyo. May problema. Paano daw adina? Basta nasa natinigbas ka subago kaswapo na maagahon. Wala man kimotibo para nagapot kon sa inswina. Ay marasa pa. Ang mga pangyayari paminsan dahil mo talaga magkaturo-turo ugod kunata adi. Iyo nga ni. Sige. Yan, tabi pa de. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadre Jimmy sa dagdag na istorya makagurungirhat na krimen diyan sa Kabarian kan Ligao City. Ay nako, sige tabi na paano daw. Maray na aga giraray tabi diyan sa tropa na pinanginginutan ni Sir Andy Marbella ang Task Force Kalinigan. Sirs and Madams, good morning, mabuhay ka mo dyan tabi. And sige lang, keep up the good work dyan sa Task Force Kalinigan. And standby na muna tayo, nabot kita kan sa tuyang pag-acknowledge with the time check and hanap buhay. Oras Pilipinas, 9:37. An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako.
Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapang, sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, duro-diretso na kita, 15 minutos bago mag-alas 10. Ans, thanks for waiting. Good morning, go ahead na. Marina aga, Sir Pio, Marina aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong informasyon, nasa 500 na mga sari-sari store owners na sa radit-digdi sa syudad kan Legazpi ay makaka-receive ng 3,500 pesos sa paagi kan programa ni Senador Alan Peter Cayetano as in Senadora Pia Cayetano na ining sari-sari store community. Ini pigigibungon niya digdi sa Legazpi City Convention Center as in yaon digdi na team ka na DSWD para panginotan at nasa pita ng bagay. Sa pagkikipag-umat kan si Deputy Nation Calvin Evangelista ang Political Affairs Officer ni Senator Khaled Cayetano, hindi may katuluhan na makabangan agad na mga saradit na sari-sari store owners na makabangon na lang sa pagtukan pandemyang COVID-19. Hindi nakagdang pahayag ni Evangelista. Actually, itong project na to, sinimulan ni Senator Alan last year, nung pandemic, kasi nakita niya na yung mga sari-sari store owners natin, isa sila dun talaga sa pinakatinamaan ng pandemya. Kasi syempre, yung mga tao sa kanila lumalapit, tapos umuutang sa kanila ng mga paninda, tapos hindi nakakabayad dahil na pandemic, daming nawalan ng trabaho. Sa ibong nalado, nagpapasalamat man gunya ng LCU Legazpi sa paagi ni Councilor Joseph Philippi na saruan syudad kan Legazpi sa napili sa siring na bagay kailan sa tuluman sa nining lugares digdi sa probinsya tabi Sitio na matatawan na ning benepisyo na uwas gusto sana pati naman ang tiwi mantang an Albay o kaya Legazpi makakakuan ning 500 na benepisaryo ini man ang kaptang kapahayag kan konsehal. Siguro po sa paagi po kang LGU Legazpi sa pag-maintain ka, pag-sustain. Siguro gibuon ta na pag-proper education kan mga sari-sari store owners kung paano po mag-manage kan small businesses nila. And siyempre niya man po ang pagsuporta sa mga araw po kayong programa na garo pag-infuse ng mga funds para po sa LGU. Kaalam tabaga po na siyempre, daw po gano'n kita ka gusto magnegosyo kung wala man po kitang pupunan, medyo mahirap. So yun tabi, Sir Pio, ang panagos na aktibidad nangyari din sa LC3 kaya bahan ko man na kapitan gandap-dap si Bibi Glenn on man at beneficiary nila para sa nakapitan ng programa. Ano ang kwan? Gabos na sari-sari stores o igwasindang pinili na mo na dispes saka na nag-distribute kan 3,005 na yan over?
May mga pinili na tabi, Sir Pio, na mga sari-sari store owners, so mga talagang saditsa na talaga sa naging kapital ninda, like sa mga tusok-tusok lang. Sa paagi kay ning DSWD, may mga listahan sila dyan sa programa nindang assistance scheme na individual sa Yan, so sa AX ang pinagbasaran ano mananggad. Roger, Sir Pio. Naigwang mga talagang kaipuhanan na padalaganon man na sadit na sari-sari stores, ano? Roger. 3,500. 3,500. A cold cash yan na na-receive? Yes po, Sir Pio. Okay, sige. Very good. So, yan, Sir Pio, na panagos na payout mo niyan sa LC3, kaibahan na DSWD. At Galero, Salamat an sa istorya hali dyan sa luwas, ano, nagkakatarabangan man na mga saradit na negosyo digdi sa tuya sa paagi man ni dating Senador Alan Peter Cayetano. Okay, apunan ta si Engineer Dante Baclao tibaad lamang available ano makahurun tamanong guduman sa ipinag-report ni kumpadreng Jomar na at last na tulay na napapakaray na dyan sa Bakakay ano, so approach na terming may na aksidente and yung managad sa irarom iyan kang provincial government ano diyan sa Bakakay ay nasa linya po sa tuyang mahiguso na provincial engineer kan Albay, Engineer Dante. Sir Dante, engineer, marhay na hapon. Maray na aldaw po. Opo, pigidali ko ng aldaw na naman. Maray na aldaw po. Good morning Pio sa mga paradangog. Thanks for taking our call. Engineer, naka-report ka subago si kumpadreng Jomar na Bien, so sa tuyang corresponsal sa 1st District, na pighihirahay na palan so tulay bagad yan sa Bakakay nagari na rampa gulping na didiskwado tabi. Over. Iyo na tabi Pio, medyo na kuyang kaya kang pagparauran, so siguro niya kung unya na medyo okay ng panahon, medyo kurukas ka sa nindaan trabaho. Sabi ko nga tadakol na niya akong nagreklamo dyan, mataday mo bang ibang agihan na paluwas palaog yan sa Bakakay, sa sentrong Bakakay. Kaya itong nagtatrabaho man duman, nag-inguwa man na may dali nila sa trabaho. Basta niya ako, sigurado nito, sumaray na pagkatrabaho. May nagamonitor kita duman tabi, Pio. And may koordinasyon man kita kay Mayor Dinky Romano and sa duman sa municipal engineer. Itong municipal engineer, pero man sa kuya nag-report tungkol sa development dyan. Opo. Iyan baga pa Engineer Dante, sir, na tulay. Dari baga yan rampahan, gulpi na nadidiskwado for so long at time. And na-identify ni Duso kausa kan pag titildong na yan kan approach tabi. So gari halang paitaas ng maray kung natatanaging arog yan kaan. So base kaya EMPU sa kuyan. So sa pagka-design ka yan, nagbase sa survey. Ngunyan, so rekomendasyon yan kan nag-gibo kan survey, tapos so nag-design ka. Oho. Standard yan na plano. Opo. Kaya lang medyo gariram pa baga ng skateboard, minalayog ang mga bihikulo kundi aram. Oo. Sabi, so irarom kaya ka na approach, gari na i-scour, nagwawagaso base, kaya ngunyan, matindi da so binurugtak nindong boulder boda mga kabilyang darakula na surog-sugo na maray. Iyo po at nganing pasiguro kaya baga kay aluy ng tulay iyan and siguro sa due to wear and tear man na ano man talaga naraot kaya lang ang medyo late tulos na tawan na tensyon. Okay, sa ang pakiuro may man ngani sa mga residente, sa mga lalo luman sa mga concerned individuals diyan na pag-araw kayo, i-report man tulo sa muya at kung may mga pagkakataon kaya na data man tulo siya na reparo sa kataklangkan sa tuya man napigas kaso. But anyway, Pio, yaw na kita ang piga-asikaso mina and nahagad mi lang po sa commuters, riding public na dit na pasensya po gigibuntaan ka boss na mapakaraian ta data pwede nga na kita magpara
idalion tatibad, sabi ko, kahit hidali talugod, may nagkariling akong ganda dyan na ibon na importante. Iyo And po. itong nangyari kaya, duman sa Irarong, gari nagkaigoaki, duman nag-agi sa mga kuyan, mga backfill, nagmay luho. So, pag-araw kayan, pag nagkakaagang kitubig, talaga mahanap luluwasan so tubig. Kayo ibanan na so mga big backfill. Yan. So, pag-araw kayan, so analysis me, and iyo mananggad. Kaya so mga pwedeng agian dumangkan tubig na nakali sa ibabaw na nagsagom, ito pig kagan mi kay kuan. Anday na makuan. Pigsulat mi kumbaga. Mhm. Ano po sir, engineer, itong both approach ang re-remedyan o saro sa ng approach tabi over? Iyo po, so gabos ng approach, sabi ko kung may mga diferensya man diyan ni o kung ano man na diferensya pa, gibo na, tangin sa raruan sa. Iyan, ta. Ay sus, haloy naman ang ganyan, sir. Bako ka pa ka itong provincial engineer. Iyon, anti palayog yan ka ito ni Minyong sumobil. Iyo, siguro elementary pa lang ako. Iyon na. Ganyan, masusolusyonan na, ano. Iyo po, Pio. And, so gabos nga ning ko yan, so gabos nga ning mga provincial bridges, ang pigpapa reparo ko man tabaka niya ako may araw na sitwasyon matawan taning ko yan atensyon. Ay, oo. So bako sa nang ina provincial bridge na yan na yaon sa Bakakay, kung nigabos pang provincial bridge na sakop nindo, pipa audit muna kung anong sistema na. Iyo po. Ayun, sige. Mga pirang semana po ang trabaho kayo niya sa Bakakay, over? Hopefully matapos yan. Yan kaya, dahil ibang agihan, so dahil man nakakabuelo so mga trabador taduman, alimbawa matapos ining sa sarong lane, mahalat kita ng kuyan. So medyo securing period. Mahalat kita kayan. Dahil pakatapos kayan, so sa ibong naman. Siguro alimbawa, ang curing ta kayan, mga 3 weeks kayo, o araw kayan, pag pwede na. Then, sa ibong naman tabi, Pio. Opo. Hopefully, ngunya na bago day matapos ang March, tapos naman yan. Iyo tabi, yung curing, curious lang ko sa curing, iyon sa pagpapatagas tabi, engineer. Iyo po. Marikon, ikaw ba ga? Gusto ko nga ning taraman ko ha. Taraman so, trabaho naman. Dagdagan nga ako nindo. Ikaw ba ga? Ara mo iyan? Pagpatagas. Pagpatagas. Ikanan tunay talaga. Ano nga na ito? Kami na sa'yo. Sige, tabi, engineer. Salamat din mga kami sa informasyon. Salamat pong marami. Salamat man po. Apo, sige mga tugang, si Engineer Dante Baclao, konfirmasyon niya sa trabaho sa Bakakay, haloy ng tulay pa na nagadiyan na arugan na problema. Ngunyan po, finally, tibaad, iyon na yan, diretso na po na matawan iyan ni nagkakanigong solusyon. Haloy yun na yan Kung dahil mo aram ka ito ang tulay naan, yan sa palaog sa Bakakay baga, ay nako, dawa aldaw. Siyempre, mahiling mo na so approach baga dyan kan tulay, medyo steep, gari baga surampa, mabuhilo kan todo. Tanganing makatukan sa bihikulo mo, motor, tricycle, bus, o jeep, or van, mabuhilo ka. Tapos siyempre, nahiling mo, gari halangkao na maray ang inklinasyon. Ibubumba mo ang silinyador mo, ito palang pag-abot mo naman, pang malayog ka. Ay, naku, gulpi na na-disquedo dyan. And itas, kanyan, sa diri nasa jurisdiction iyan kan provincial government, provincial bridge iyan. And narurumduman ko last year na i-report na iyan mananggad and ipinag-render kwenta mananggad sa probinsya kung iyan kan probinsya responsibilidad, provincial bridge an. And napuwera kayan tabi, may dagdag pa si Engineer Dante na sugabos lugod na provincial bridge, ipipa-audit niya na sa structural integrity. At ang aning maaraman, mga puro problema pa, maaksyonan tulos. Sige tabi. So, dua, nakuha niya itong informasyon kay Engineer Dante, manungod sa proyektong so pagpatrabaho diyan sa Malinaw Bridge sa Bakakay, and so pag-audit kan mga iba pang provincial bridge kan sa indang structural integrity. Mabarita mo na si Angel, dispas mga hanap buhay pagkatapos mabalita ang programa.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinaluwas kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang sobra sa 818 milyones pesos na fundo para sa pamilya, lokal na gobyerno asin mga ospital kanasyon. Susug sa report kan PCSO, hinira sa nasambitan ng fundo sa man iba-ibang programa, Arogan Institutional Partnership Program, Endowment Fund Program, Medical Transport Vehicle Donation Program, Medical Equipment Donation Program, kasabay ang Calamity Assistance Program, Outpatient Services, Medicine Donation Program, Medical and Dental Mission as in Employees Consultation and Management. Enot kay ninatabangan na kan PCSO ang sobra sa 255,500 20 na tios asin kapos sa buhay ng mga individual sa aramkan sa indang Medical Assistance o Medical Access Program o MAP sa kantidad na sobra 2 billion pesos ka nakaaging taon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ba may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June, sa satuyang ultimong poco mas o menos 25 minutes. Gunya na aldaw, presentasyon kan Tingog Kanbanwaan. May mga impormasyon pa kita dyan sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Alarmario Padingal. Diyos marhainal daw. Marhainal daw, pade. Pabloy, dahing sesyon ngunya na hapon, o na hapon. Ang sanggunian panlalawigan kanalbay digdi sa Kapitolyo. Yan ang nakonfirmar niya tungo niyan digdi sa sanggunian sekretariat dahil ang mga miyembros kan sanggunian panlalawigan yarao na sa Manila kasuod mapanagalarga dahil kan board members league election. Pero ang sabi, mana sana sesyon, kaya may agenda pansinda na pinag-preparar. Pero dumana sana pagurunan kung ano ang mga latest na mga aksyon ninda. Digdi sa sanggunian panlawigan karibanan mismo si Secretary Secretary Grace Magdamit para mag-assist naman sa pag-ibon nitang special na sesyon dumana sa Metro Manila dahil talagang ayaon ang pag-decider kan mga board members mag-attender kan siring na okasyon dahil may bareta na posibleng saro sa mga miyembro kan Junta Provincial sa persona ni board member Kongkong
Salceda Iyo. na posible na magkandidato sa sarong halangkaw na posisyon duman sa liga kan mga board members at least may representante man ang probinsya kan Albay. Nailihir na ito si Kongkong, Vice President yata kumpadre nga last week. Ay, nailihir na ito si Kongkong na Salceda over. Ay, di ko sabot kung ano ang naging sistema duman. Basta yan, at least ngunyan di sa informasyon sa tuya na ang katuyuan kan mga board members so election da duman sa Metro Manila gigibuon. Iyo, taso duman naman sa bagyan sa si ining si kinatawan Dante Arandia, iyon regional president man kan mga provincial board members. Sa provincial board members gayud ma-eleksyon. Itong si Kikongkong, so duman ito sa mga municipal board members man yata, ano? Okay, sige. Kita sabi pa din kung mga latest naman na mangyayari sa mga miyembros kanonta provincial. Okay. Maraming atrasyan impormasyon digdi sa Kapitolyo. Alam Mario, thank you. Salamat kumpadre Ngal sa impormasyon dyan sa Kapitolyo Provincial and happy birthday sa kay Provincial Board Member Vic Siga Jr. kam Premier Distrito nin Albay. Okay. Ngunyan ito so pag-abot kan bagong direktor kan pulis sa Bicol. Masalida na baga ma-reshuffle and tinamaan ining si ining si Director Dimas mabubugtak iyan sa Special Action Force si General Dimas and ang masalidag din sa Satuya sarong hali sa Region 1 yan dali huguton ta so informasyon may relasyon dyan sa istorya naan tabi na pag ining balasa kan mga opisyal kan Philippine National Police nakasabay sa remisa sa Rigudon ining si General Dimas yan kan PNP Bicol asaan na ba yun tagal balik ko na basta yun na po yan magkakaigwan ng Rigudon inda ko kung iyo na suyaon digdingon yan or kung igwagayon nin ibang personalidad naman na yaon nako ito na nga sinasabi natin may mga pribilehiyong personas, privileged persons na uyan likay-likay tabi kita pag igwang nagwawangwang yan igwanin na gumilid tabi kita gabos taiyan po mga pinagpala na Pilipino na dai dapat matraffic, dai dapat maulang, dai dapat maatraso, dai dapat maka-eksperyensya kan normal na dalagan kan sosyudad tatibaad kun maambus, mabadil, mapana, malawi-lawi, makanyon, mamisail while nagdadalagan dyan sa kalye. In other words, they are the privileged few na tawan dapat niya tuning prioridad dyan sa kalye. Tapag dahi ka maggilid, kung andara mo auto, tutob-tubon ka yaon sa inutan na mga naka-motorsiklong na pulis. Tutob-tubon ang side mirror mo, ang body mo gumilid ka, yaon ang bus mi sa likod. Ay dapat ini maatraso, tatibaan malawi-lawi, makanyon, mamisail, palayo ganing Granada. Prioridad ini, high security dapat. Iyan ang sa indang konsepto ka ang tabi. Dahil dapat matraffic, gumilid ka mo. Yan. Iyo baga, kaso bagong aga na naman, iyo na naman. Inda ko konsisay na naman po yan dyan, naarog ka na persona. And inda ko nga kung sa Manila, iyo man iyan tabi, an sa inda man nagawi-gawi, or kung digdi man sana sa Satuya.
Yan. Pag-arog ka ining mga panahon nagigurumduman ta si defuntong Noynoy Aquino. Tama man ito kay ito si defuntong Noynoy Aquino na mga walang wang na yan. Ano? Baga tabi. Ay nako. So makulog sa buot naarog ka yan. Nakita nagasakripisyo ka na oral daw na trapiko pagkatapos uyang pwede palan so mga privileged few, mga pinagpala. Dapat niya itong irespetar. Absolute show of power. Ano tabi? Yan. Or ano ba? Absolute abuse of power? Tama ba? Kamuna sana po ang makapagdeterminar ka na dyan sa Kampo Ola kung anong baga mananggad yan tabi ha. Kada bes yan na may mga high profile personality. Minagirilid po kitang mga prumdi. Chief Jimmy, maray na aldaw, go ahead tabi. Pwede, maray na agagiraray sa mga parantabay. Nagpupo na pwede mag-alingaot. Ang relasyon kan Sangguniang Bayan na executive sa UAS. Iyan ang sinasabi ta. Igwat talaga yan pa ding Jimmy ning pinunan. May kalayuin na mamakot. Sige. Na matatandaan sa mga entrevista digdi sa programa mo tabi pa kay Vice Mayor Hector Loyola, Kagawad Leopoldo Zaragoza. Antono kan mga pahayag din na baga, iabot na sindanin boring dahil sa kada sesyon, check attendance na nagiginibo ninda dahil nakakapag-accommodar ng transaction, business transaction, agenda, ang rason napupugulan sinda sa provision sa local government code na sagkudahin na aprobaran ang LDIP as in annual budget dahil sinda makakabante sa Sangguniang Bayan. Mala nag-request na sa DILG na interpretasyon as in opinion na pending kaning duang requisitos na ini, pwede na sinda mag-accommodar ki transaksyon, business transaction, as in agenda. Ang problema, at hanggang sa ngunyan, dahil man nagpapaluwasan ni DILG, kan pigre-request kan Sangguniang Bayan. Okay. Kaso hapon, sesyon na naman ang Sangguniang Bayan, schedule kan sesyon, nag-check sa naki-attendance, luluwasan na naman. Iyon na naman na. So sabi kan mga bayang magiliw sana buda check attendance pangaji tapos ng trabaho naman. Tapos na, okay. sweldo na. Okay, sweldo na. Abo man baga sabi kan Vice Alcalde, abo man ninda nin araw ka ni. Gusto ninda magtrabaho, iyon sinumpa ninda. Ang question ano ang tatrabaho ninda? Na dahil man nagsusumiter ang local chief executive through MPDO kan propose na LDIP sa Sangguniang Bayan tanganing matratar na ini. Yan. Boni na ang lado man kan local chief executive Mayor Domingo Escoto nagsumiter na ngayak ang ehekutibo MPDO sinumiter na sa inda reject ninda hinanapan ning luho. Ang gusto ko abo ka tong old form da kan mga entry duman sa kwan sa basta mga entry kan budget. Sa madaling sabi, binasura habo kan Sanggunian Bayan kanuwas kay itong sa isinumitir hinanapan ni mga diferensyas, ibinalik mo na ito. Ibinalik gusto so new form na pinagmamando kan DBM. Yan. Kunyan di ibinalik. Pagbalik iningutuhan ini kan Sanggunian mga department heads kan nagpapod ba ganin na workshop bisita guided na kan DILG pigimbitaran sa Sangguniang Bayan dia okay na nag-workshop na. Kumpadreng Jimmy tabi madali sana chief pa di may flash report ba si si Ands? Flash report ba si Ans? Okay, sige. Sige, igilid ta mo na si kumpadring Jimmy. Manong diyan sa babalikan tayo na report man ni Pading Jimmy ha. Tadyan sa daraga sabi ta na nga ni may nasisirip kita na talagang rason kung nataarog ka ng sitwasyon nung yan sa munisipyo kan UAS. Flash report. Ano ba si Ans ba tabi flash report ba siya? Ano tabi positive ba no? Sige. Si Ans may flash report gadan ng sarong Kapitan del Barangay. Ans, good morning. What's happening? Sige, sandali. DZGB Flash Report.
Ans, what's happening? Good morning. Salamat. Yaong kita mo niya digdi sa sarong barangay na nakumpirmar na niya na pagkaaga na ang saro sa mga kapitan kan syudad. Pangalanan tanan si Barangay 1, EMS Barrio Kapitana Doris Ponsalan. Nagadan ko niya na dahilan sa aksidente ini, susog sa mga impormasyon dito. And of course, nagtaumanin na permiso na pamilya kan kapitan ng ini. Sa initial na impormasyon na tabi sa Pio, nagmatay ng atag na may attenderan pending seminar sa LC3 and nagpasiring siguro sa CR o sa kusina na slide na tabi na bubakso sa iyak kayo. Iba tungo niyan, top kagawad na barangay si dating kapitan na Irma Triñanes, maipaliwanag sa tuyaan incident. Top kagawad, nasa ibong na linya po si Sir Billy Fernandez. Hello, good morning. Yes, good morning kagawad Tabi. Ano po nangyari kay Kapitan? Over. Basta, nakaabot sa kong balita, Pio, 6 o'clock, siguro nalibong, natumban, nabagok supayo. Oh, yan, si... and, Pio man sanay, oo. So, ano informasyon sa Indo Tabing nakaabot? Nagadana ini si Kapitan? Confirm po, confirm. As of now, nasa harong siya. Sabi mga 3 o'clock pagayod kukwaon. So, madumang kami, Pio. Ayun, opo. So, pangaran Tabi giraray ni Kapitana, go ahead po. Kapitan Doris San Gabriel Punsal. Yan, si Kapitan Doris na Punsal, Tabi. Okay, mamundo man yaon an bangkay sa residensya mo naninda Tabi sa Barangay 1. Opo, Pio. Okay, so ito ang initial na information is parang inatake, natumba, na bagok so payo. Ay nako. I just don't know kung atake o nalibong siya, basta natumba. Basta natumba. Okay. Oo. O di sige Tabi, Kapitana, kabayan, and salamat sa informasyon Tabi. Salamat man Tabi, Pio. Okay. Sige. Okay. So yan, na si Pio, initial na informasyon from Kagawad Triñanes. Medyo namundo kasi bago tayo kita sa LC3, may awarding ko na kan mga top performing barangays. Suod actually si Kapitana Doris, maugmahon pa ito. Pero yun na nga inisyo nangyari. Dinarapay ni sa BRTTH, pero dahil nailigtas sa iyang buhay and sa ngunyan asikaso na inikan sa iyang pamilya and of course yung mga nabayaan na barangay council. Ay nako, gadan ang Kapitan kang Barangay 1, EMS Barrio yan Roger, EMS Barrio 1 District. Sige. So yan ko natabi si Pio, antabayan ko ang ibang mga ganap o kaya mangyayari digdi sa pag-asikaso sa nabayaan na barangay ka na Kapitana si Kapitana Doris and mapaabot man kita ng condolences sa iyang pamilya. At galero kay Bahat si Boy Kasabago. Thank you so much, Ans. DZGB Flash Report. Recap, gadan si Kapitan Doris diyan sa Barangay 1, nalibong na slide diyan sa residensya ninda na katama supayo sa lugga. Yan na po, dinalagan pa man kunta na sa ospital alagad binawian po nin buhay. That's confirmed na Tabi and igwaman ning permiso kanan mga kapartidaryos na iluwas ang informasyon. DZGB Flash Report. And siyempre pinag-confirm ni Top Kagawad Triñanes kan nasabing lugar. Balikan ta ang sitwasyon diyan sa Awas Taram nindo. Nahihiling ta talaga na igwa ning posibleng hugot yan, pinaghuhugutan I should say, kung natataaraw ka ng sitwasyon, ibinasura kan sanggunian bayan so budget na sumitir dyan sa sanggunian bayan hali duman sa MPDO kung anong mga requisitos ito ta hinanapan kumbaga diferensya na dapat maasikaso. Ngunyan nagpapatuin-tuin na Tabi, medyo nagkakaigwa na nin maalingahot na sitwasyon dyan, entry an atmosperia kan alkalde muda kan sanggunian bayan. Si Kumpadring Jimmy bultadahan ta sa report na yan. Kumpadring Jimmy, go ahead, giraray. Okay, paano gusto pwede nakakuha kita kan tungo so
Isa muna so resolution number 1 series of 2023, author Kagawad Leopoldo Zaragoza, disapproving the local development investment program LDIP for planning year 2023 to 2028 for non-compliance with the prescribed guidelines. Namundo digdi si Mayor Domingo Escoto. Roger. Gusto ngayon nila magtrabaho. Wala tang ngayon uli ninda ito. Okay. Pwede man baga ngayang diretso na ingutuhan na kung may diferensya silang nahiling. Pigtatrabaho na ito, i-request sa local chief executive, sa mga department heads. Tanuson, so tamang tanuson. Makaka-acceptar nga sila ibang agenda o transaksyon. Yan. So, natataday nga ninda ito. Nya tataya ibinalik pa nga tangani na reviewon, nagpara pa workshop ngunyan, may panibago na naman ngayang pinaghahagad so gender and development yan, program. Gustong sabihin kumpadre Jimmy, initialmente rinejectan Sangguniang Bayan itong sa local development plan, ibinalik, inariglo. Okay, so kung ano sunahiling kan Sangguniang Bayan, inariglo kan Municipal Planning and Development Office, tinanos ito. Tapos ibinilta na naman. So, saro pa sa nang balik. Saro pa sa nang balik. Okay. Sipig siguro na no kan local chief executive na may sumiter so gabos na pinagahagad nagkasumiter na dasin na rin tulong plans sa Sangguniang pinareceive na kundi ang gusto da comprehensive plan. Iyo na naman, comprehensive plan na naman. Igwa na naman padatulan na rason. Pagkatapos sabi kan alkalde kan uwas, nata sa ibang munisipyo, old form ang ginamit, bako man sa new form, dahil man na-reject. Iyo na nga ang kumpadring Jimmy Manso, naglalakaw na sa satuya man na pag-atid-atid, natataan ibang munisipios, imaging syudades, daimanin arog ka ining problema, pero duro diretso ang budget. Correct. Iyan sana. So, saan punto ng bis digdikan alkalde, rinisibin na kuta na itong old form, luway-luway ng pinagsisip sa pinaghahanap nindang new form. Yan, oho. Diretso ngayon trabaho ninda na yung gusto ninda na mangyari na nagsusweldo, nagtatrabaho sa Sangguniang Bayan, dahil problema ngunyan lugod, natutuong sa Sangguniang Bayan, so pati sa mga department heads, haros digdi na nagtataririk ngunan sa indang trabaho, guided kan DILG, tanganing pagabot sa Sangguniang Bayan isumiter, dahil na mga kurukulatilya. Once na isinubmit ang plano, sabi pa by Monday, isusubmit na comprehensive plan. Yan. Susog na duman sa kagustuhan kan Sangguniang Bayan. Hihilingan ta kung nasunod na or hahanapan na naman yung panibagong kulto. New form na ang ginamit na forma. Sige. Ngunyan, sabi kan alkalde, once na na-reject ngayon, barometro na ngayon. Biglang luminik siya so pagtarap ni Mayor. Barometro na ngayon kan alam mo na? Aram mo pa ding Jimmy, igwa talaga yan. Igwaan ng kirikiti. Pero dapat ko rin si Mayor, niya ko bako majority, duwa man sa nabagaan nasa opposition. So opposition lugod mo niyan, silent lugod sa opposition. Minority. Wala duman issue. Okay. Ang issue nagtataririk duman sa line-up kan alkalde. Sa line-up kan alkalde. Yan. Ano nagahururon man ka mo? Aha. Ano simbag? Niya, sa mo sa Vice Mayor, majority sa imo. Anong simbag kan alkalde? Niya kami, pagarampangan niya kami, arayo sa nilistoryan, may pagtaralikodan, may pagabot sa sagto. Iba man yan, kumbaga nagbabayli sa bako sa tono sa music. Ito ang istorya pang sarong development na kinumpirmar kan alkalde, pagharampangan maray, pagtaralikodan iba. Yan, panibago nga ang gulo kan istorya. Bako susag sa Dance with the Music. Yan, kung sa satsa, si vlog ang direksyon. Pero nagahampangan sinda. Nagahampangan, si vlogan, mabanggaan. Arog ka ang mustra. Ang pagmumustra digdi sabi pa Yes, oo. Lunes, abangan naman niya. Tutukan tayo nita. Nagsisiram na. Nagsisiram na. Magayon na sa twist ka na istorya. Nakaprank ka na.
Ayan, barometro naan. Nabalansinan niya to, nabalansyado kita. Saan ko niya ang bayan na interview niya to si Vice Mayor. Si Mayor ni naman sulado niya. Kundi abo na niya mag-live interview sabi na niya araw mo naglilikayan siya alkalde titibaan makwan siya mapustro makaunang bit mananggad ko basta nga pag renijik pa ngayon inuli pa ngayon kahit na kan DILG ano pa nga yung diferensya? Barometro na ngayon, Jimmy. Malaman. Tayo ko aram ko na ano lang gustong sabi yung kaitong barometro. Yan, yun na yan, tabi pa rin. Jimmy, nasalita din si GB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Iyan pinagsusubaybayan taan digdi sa tingog kan Banwaan. Ang sitwasyon na yan dyan between the local chief executive kan UWAS asin kan mga members kan Sanggunian Bayan. Salamat kan sa indo paghinanyog amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix.